Malcouët, bonzour. Bonzour. Mo bizin dir ser vwazin, parski nou abit toulede Pointe-aux-Sables. Boukou dimoun konn ou, Marc, me pa konn ou. Ou, Marc, se, zot al dan sipermarse, zot trouv Ti Sale. Ti Sale, Peti Sale, Ti Sale. Ti Sale. Ti Sale. Kouma ou'nn anvi vinn enn antreprener? Kone, depi bien dan zanfan, kan mo ti fini kolez, mo ti touletan ena sa lide, mo ti fer economics dan kolez Sint-Espri. Alor, mo ti touletan anvi fer biznes pou momem. Epi bon, be, bann parkour, finalman, ou kone, dan lavi, bann la met nou dan travay, al okip lot zafer pou lafami, et cetera. Epi mo ti fer enn vwayaz lor bato, mo ti fer enn sezour pandan 2 zan kom abor bato. Apre, mo'nn retourne, mo'nn rant dan lotelri. Apre, dan lotelri, nou'nn bien aprann bann teknik, bann prosedir kote management. E lerla, ariv enn moman, kan mo ti pou laz pou marye, la, mo'nn pran desizion pou nou al travay pou noumem. Me zeneralman, kan, ou dakor avek mwa, Mike, kan nou fer enn maryaz, nou bizin bann reveni inpe stab. Parski pou al rod lili, larmwar, dra, madam la vini, pa kouma, ou dir, mwa, enn ti lakaz, ou bizin, me kifer ou deside, kouma dir, fer enn ti antrepriz, kan koumans enn peti antrepriz, li difisil. Ou ek mwa, nou pas ladan, nou bien kone ki top difisil, sa. Ale, mwa, avoue enn zafer, zordi. Vremem, nou finn desann enn tigit pli ba an term de reveni, kan nou sorti dan lotelri, ek mo madam ti travay dan rent-a-car, dan lokasion loto. Kan nou desann, nou al pou noumem, nou pa ti krwar ki nou ti pou sa kantite la mwins larzan, mwins reveni. Me selman, mo pe dir ou avek enn sertitid ki sa boner ki mo ti gagne kan mo ti pe travay pou momem, sa plezir ki mo ti pe gagne kan enn klian satisfe ar mo prodwi, be, mo krwar samem ki donn nou sa lanvi kontigne la. Me ti kapav res, dizon, ou madam res dan sa lindistri de lokasion de vwatir, ou res dan le domenn de ospitalie, kouma, on va dir lopital, hein, wi, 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 hospitality business, pandan kelke tan, apre ou gagn zanfan, apre dir, bon, sa nou koumanse. Non, non, be parski nou ti fini konfirm nou dan nou bann pos kot nou ti ete. Nou ti krwar dan nou. Nou, kan nou marye, nou krwar dan nou. Mo koumans sa, la, biznes la, mo ti ena 29 an. Ki lane sa, hein? 93. Ok. Right? E nou koumans fer ek enn boutik dezil. E la, nou ale, nou ale, nou ale, nou monte, ki mo pe dir ou, pa pou ena okenn konfizion, ki parkour la finn bien long. Dakor. Li, kouma dir, li inpe, kouma dir, souvan mo konpar sa avek enn dokter. Kan enn dokter fek vini, li sorti dan so liniversite. Li bizin fer lintern, li bizin intern. Li bizin an intern. Apre, li enn bon marse la, li enn dokter bon marse, li enn dokter, enn ti dokter, dimoun pa konn li. Right? Kan li vinn ek laz, ki li vinn enn spesialis, oubien ki li vinn enn dokter bien koni, lerla ki li gagn so reveni. Me, Michael, mintnan, kan enn antrepriz, li pe vini, kan nou get bann start-up, bann la pe vinn avek business plan, zot pe fer zot SWOT, zot pe fer tou kalite analiz, me ou, dan ou lepok, 1993, pa ti ena sa bann zafer la. Swa ou pran ou tan bazar, ou al fer letour dan sak laboutik, swa ou pa fer li. Me an fet, samem ti fer. Samem mo ti fer, mo ti al partou dan lil. Mo ti al vann mo pwason sale. Sa lepok la, nou ti apel li pwason sale, pwason sounouk frize. Kan nou ti fini frir li, ti konn frize, frize. Wi, wi. Nou ti met li enn plato, dan enn barket, nou ti al vann li partou. Mo ti ale depi dan lesid, dan lenor, partou. Me sa, kan petet bann zenn de mintnan pa konn sa, be nou lontan, kan ti pe aste pwason sale, be ti pe desann Port Louis, ti ena marsan spesialize, Belle Rose, ena enn madam, mo ankor touzour trouv li, li vini 10 er, 11 er, 1 er tan so pwason sale, inn fini disparet lor latab. Kifer ou'nn gagn lide fer pwason sale frize? Alor ki tou dimoun ti kontan koupe, met li bwi, anfin, mo donn inpe sekre, met li bwi, koupe, frir, apre fer enn bon ti rougay avek sa lepok. Ah, ekout sa, konpran bien enn zafer, hein. Kan mo ti pe demare la, sa mem lepok ti ena Continent ti fek vini. Bann premie gran, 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 gran sirfas. Ah, Hypermarché, pa ti ena sa. Ah, sa lepok la, Hypermarché ti vini. Sa lepok la, enn pake dimoun ti rie ver le sipermarse, e pa dir, enn pake dimoun ti pe dir ki sa lepok la, tou bann madam, tou bizin rant dan travay. Seki ve dir ki mo'nn trouve ki ti ena enn kreno a pran, ki ve dir enn prodwi de baz, ki tou dimoun manze, me ki, kouma dir, pa ti ena okenn fasilite pou fer dimoun la fer li. E se koumsa ki nou fer, zis lor sounouk mem nou ti kapav gagn nou lavi. Ziska ler dayer, nou, sounouk la mem ki pe roul, nou roul biznes la. Nou roul biznes la, se avek sa bwi pwason. Plis li, bwi li, frir li. Akoz sa servis ki mo pe rande azordi, se sa mem ki pe fer mwa viv. Me kouma lide la inn vini? Bon, ou pwason sale, eski ena enn experyans personel dan lakaz, inn arive, bon, fam dir, to anvi manz pwason sale zordi, vandredi, avek to bol lanti, bon, e fatigan, Mike, fatigan, Mike. Pou al kwi sa, pou al tir aret. Se apartir d'enn experyans personel, petet familial, ki ou deside dir, bon, nou fer bann pwason la frize inpe? Non, pa sa. Nou ti pe fer pwason fri. Nou ti dan pwason fri, nou ti dan pwason konzele, epi nou ti dan pwason grate. Pwason konzele, grate, nou vande. Savedir, kan dimoun la dir mwa li pou pran pwason la, mo tir so pwason, mo grate, mo donn li. Apre, lerla, enn zour, ti ena enn kikenn ki ti vinn get mwa, dir mwa sa, be ou pa kapav frir pwason la? Mo ti pe frir pwason fre, mo ti pe frir. Frir, vande. Dan boutik Dezil, mo ti pe frir pwason, mo ti pe vande. Apre, lerla, mo ti ankor pe livre dan bann supermarket. Enn zour, dan supermarket London Vacoas, lerla, sa madam la laba dir mwa, be to kone, to pa pe kapav fourni pwason frir la. Be pran enn pwason ki ena lor marse, enn pwason ki zame manke. Mo dir li, be sounouk, personn pa pou li aste sounouk frir, be tou dimoun pe aste pwason sounouk, be ki pena problem. Li dir, be parey kouma to pe fer pou pwason fre, to pe frir li, to pe vande, be pran pwason sounouk la, to sir to gagn toultan. Mo pran pwason sounouk la, mo dir, be gete pou tomem, mo dir li, be ok, nou fer. Li dir mwa, atann, mo prezant mo mama. So granmer, sa Popo, dan Vacoas. Popo la vinn ek mwa, li dir mwa sa, be to kone, ena sa 10 zanfan la, ek so bann ti zanfan ki la, be si to fer sa, to pou ed mwa boukou dan mo lakwizinn. Parski olie mo perdi 1 er tan pou plise bwi, to fini fer li, be mo nek pran li, mo met dan rougay. Li dir mwa, ena fwa, mo mem pa bizin frir nanye, mo nek fer inpe zwayon, met salad, mo nek met ladan, tou dimoun, tou zanfan gagn manze. Donk la, avek led de Popo. Wi. Wi, avek lankourazman Popo. Lankourazman, led e lankourazman de Popo, vinn lide de fer sa bann prodwi la. Absoliman, zot mem mo premie klian. Zot mem mo premie klian an grann sirfas. Zot ti ankor Vacoas dan lang la. Wi, wi, wi. Zot ti ankor dan lot ti lakrwaze kot Pain des Îles la. Lerla kan zot bouze, apre, bon, apre, lerla mo osi antretan. Kan mo'nn fer sa, mo koumans fer pou li, mo fer mo dan mo laboutik pou mwa. Me, ben, wi, eski fasil kan ou fer enn, ou donn prodwi, ou donn laliny prodwi, apre la bizin met fritez, ou bizin ena bann dimoun ki fer enn lot kalite. Bon, trap pwason, koupe, pas dan sot la, sote, se enn. Me sa dimoun ki pou al frir sa pwason la, ou bizin goute, ou bizin dir li, bizin tan minit, tan segonn, tan delwil, bizin zet dele, e ena bann dimoun ki bizin ena bann sertifika dan food handling. Se enn lot investisman, sa. Right. Tre, tre bien. E kestion bien, bien pertinan, kestion bien apwin. Ale, dakor, ale, dakor. Sa, fran, fran, li vini avek letan. O koumansman, mwa mem mo ti inplike dedan. Mwa mem ti pe fer travay la. Mwa mem ti bizin frir sounouk, mwa mem ti bizin frir bomli. Sa, indeniab, ok. Me apre, kan nou finn koumans form bann dimoun ladan, sa bann dimoun la, li vinn tro presie pou mwa, pou mo les zot ale. Akoz sa ki dimoun kot mwa pa kite. Right? Parski kan mo'nn fini form zot pou ladan, zot fini ena enn kiltir de sa manier travay la. Azordi, avek letan, hein, nou pe redir, nou bizin bien dan tou perseverans ek tou so imilite ki nou ena pou koze, nou sorti bien lwin, me azordi, kot mo'nn amenn Tisale azordi, la, a se zour ki mo pe koz ek ou la, sa nivo ki nou'nn amenn Tisale la, mo pa trakase pou lavenir Tisale. Kifer ou pa trakase? Parski mo pa trouv konkiran direkteman. Kouma pas, nou pe koz London, Vacoas, mwa mo pe koz London, inpe kot nou abitie ale, sirman London, apre tou sa. Ou pena konkiran? Wi, alor, ekout sa. Ou kone, kan ou fer enn zafer avek pasion, kan ou fer enn zafer avek pasion, mem ou tonbe, perseverans la, ou pou ena mem pou kontigne parski ou krwar ladan. Right? Azordi, kifer nou pena konpetision? Parski nou'nn amenn li enn nivo kot pa kapav vinn konpare si ou pa met lepake. Savedir ki pou mo konkiran vinn akote mwa la, si li oule fer mem zafer, si oule fer mem zafer, sa nivo de proprete, sa nivo de kalite ki nou'nn amene, nou'nn amenn li norm eropeen e nou'nn amenn li norm HACCP. Right? Sa bann norm la, sa bann prosedir la, samem le top dan lalimantasion. Pena plis sekirite ki sa dan manze. HACCP ek norm eropeen, standards, European standard. Savedir mo kapav gagn tou sa marse eropeen la, mo amenn sa sounouk la lor sa marse eropeen la. Me, ou pe dir mwa, mo kapav, ou'nn eseye le marse eropeen, li difisil? Non, non, Covid ki'nn touy nou. Lane dernier, an fevriye, ki nou finn sertifie norm eropeen, Letan nou ti pou ale, nou ti dir pou ena proze avek Economic Development Board, SME Mauritius ti pou akonpagn nou, nou ti pou ale an avril, me, nou ti pou al Lespagne, nou ti pou al Bruxelles. Letan met konfinnman an mars, fini, tou aret, tou aret. Me, nou res, me mo swete ki proze la, li avanse, me kan ou get inpe Lespagne, se bann pei ki zot lindistri di pwason, de lapes an ot mer, zot pa kit bann miet deryer zot, zot pa kit pwason deryer zot. Kouma ou fer pou avoir enn pwason sale ki petet se zot prop pwason ki'nn sale, petet dan Moris, li met soley dan tamarin, e pe revann zot sa? Dakor. Me nou, nou norm, sa mem sa bann norm eropeen, sa bann norm standard HACCP la, ena enn 100% trasabilite. Nou pwason sorti Nouvel-Zeland, li vinn Moris, li proses dan enn lizinn EU, EU standard, enn lizinn de nivo standard eropeen. Mo aste sa, sa lizinn la, mo proses li dan norm eropeen, e nou prodwi res enn prodwi high grade, high standard, very high standard. Me kan met sa nivo la, li ser. Exact. Bann dimoun dir, "Ayo, mo pran pwason, mo get enn pwason sale, mo pa, eski li vo ki mo met 80, 60 a 85 roupi dan enn ti pake pwason sale, bom li frize, ki mwa, mo fer li, mo dir, be, 1 er tan sa, mo gagn tan ekout radio, mo fer sa touzour." Parski ena enn rapor kalite-pri ki bann dimoun ki pa konpran. Ekout sa, ou tous vreman, ou tous mwa dan fon. Le fon. La ou, get sa, se sa mem sa realite ki mo pe viv la. Lane dernie, nou finn investi pre 800 000 roupi dan formasion nou bann travayer. An tou, nou ena 18 staff dan sa English Bay la. Right? Nou investi boukou, boukou dan prosedir ek dan kalite. Nou prosedir ek bann staff, pou dir, respekte bann prosedir. Ena bann norm ki bizin konpran. E sa norm eropeen la, li tous tou striktir dan ou batiman, tou, hein. Li tous depi ou laport lantre, dan ou mess room, dan ou twalet. Li tous tou dan store, tou dan ou prodwi, stok prodwi fini, dan ou kamion ki ou al livre, dan ou kamion ki ou resevwar prodwi. Li tous tou domenn. Mwa, mo bizin investi ladan, parski nou ti krwar ladan, nou krwar dan kalite. Si pou la ti istwar, mo pa al kritik personn, me minis la mem pa ti krwar dan kalite. Nou, nou krwar dan kalite, nou al ladan. Me ala, azordi, get nou realite. Nou ariv, nou amenn prodwi la a enn nivo, a enn nivo telman ot dan kalite. E azordi, realite la ratrap nou, parski azordi dan supermarket, klian pa aste kalite, klian aste pri. Ki enn lot matematik. Klian la aste pri. Letan klian la aste pri, li dimann nou pou revwar tou nou bann proze. Li dimann nou pou reget tou nou bann new normal, enn lot. New normal inn vinn azordi, nou pe dir sa, mo pas sa mesaz la tou bann antreprener, bann peti antrepriz. Parski nou, lavantaz, se ki kan nou tipti, nou versatil, fleksib, nou azil, nou kapav sorti lor enn sez, al lor enn lot sez, ris tou lev pake al lot kote la, nou pa enn problem. Enn gro konpagni, li pa pou kapav permet li fer sa. Me nou, ki nou dir la, nou pe fer enn nou nouvo normal, nou pe esey eliminn, nou, li pa bon kan mo dir sa koumsa, me dan enn manier, mo pou esey eliminn otan ke posib intermedier ki ena ant nou piblik, nou klian, avek nou prodwi. Mo panse new normal li pou koumsa demin. Petet avek rezo sosio, avek tou bann servis ki ena akote, nou pou sey met enn sistem an plas kot nou pou fer enn vant direk prodikter klian. Donk se kouma ekout Mike Webb, koumsa mo trouv enn piblisite ki pase a lexterier, setadir zero intermedier. Zero intermedier. De la ferme, de l'usine, ouais, ziska ou lakwizinn. Ouais. Bon, e enn slogan ki koumsa. Voilà. Se, me li pa riske sa? Ekout sa, ekout sa. Li tre riske, me mo pa kapav devwal tou. Me ala kot mwa, mo pe al trouv mo new normal. Kan tou pou retourn, gete, ou kone sa problem ki ena azordi dan Moris avek tourism la. Mo krwar nou finn bien, bien souzestim inpak di tourism a Moris. Ou ve dir, ou kone, se pa zis lotel aste. Kan ou ve dir, mwa, ou sav, wi, le tourism ena ant 15 ek 20% lor Morisien. Parski kan lotel aste ek nou, dan nou biznes, nou, li ti apepre 15% ki nou ti pe donn bann lotel pou fer pwason sale pou zot bann staff e pou zot bann pla morisien ki zot manze. Me otreman osi, pa bliye ki kan sa touris la pa vini, Sa staff lotel la, tou sa staff lotel la, res lakaz. Li res lakaz. Li res kot li, li ena letan. Li fer so pwason limem. Li pa pou aste bann prodwi a valer azoute, li pou aste bann prodwi de baz. Letan li fer li limem, li osi li pena otan larzan. Li pa aste prodwi de lix, li aste prodwi de baz, li fer li limem. Ou trouv Petit Salé enn prodwi de lix? Be ou kone, ki'nn arive avek Petit Salé? Ki'nn arive avek Petit Salé? Se ki Ti Salé, kan finn vinn, kan mo konsep biznes pou mwa, kifer mo'nn kapav al lor kalite, kom enn peti antrepriz, kifer mo'nn kapav permet mwa al lor kalite? Parski ti ena enn aspe dan mo sistem, dan mo manier vande, ki mo pa ti okip ditou. Mo pa okip ditou lavant, mwa. Mwa enn prodikter, mo donn sa enn distribiter. Mo rol aret la mem. Mo rol aret la. Mo ti zis enn prodikter. Me sa prodikter la, li kapav konsantre dan prodiksion. Prodiksion, diminie kou. Quality wise, mo kapav permet mwa fer enn prodwi, kouma dir, the more cost efficient. Konpran la, kouma dir, pa ti ena okenn gaspiyaz dan mo prodiksion. Me selman, bon, kan mo'nn res ferme avek momem, tou mo prodiksion, tou mo lavant, tou mo distribision, mo'nn kit avek enn lot dimoun. Me sa dimoun la, azordi, li, kan li pe vinn gran, li osi, li pe dir mwa, ou kone, mo bizin pey enn landrwa pou store sa. Mo bizin pey enn kamion pou al livre sa. Mo bizin pey enn salesman so komision pou li vann sa. Mo bizin pey enn representative, sales representative, enn komision pou li. Mo bizin pey sa manager la enn komision pou li vann sa. Dernie kout, ki'nn arive, so marz ki li mete li, li enn fwa edmi le pri de prodwi a la sorti de la prodiksion. Ou kone, mo pa tro al koz sif detay dan mo bann. Non, me dir laverite. Wi, be se sa. Nou pa konn sif la reelman. Pa dir mwa li kout 26 roupi, 27 roupi. Me mo imazine ler ou pe explik mwa tousala, be li fer enn fwa edmi seki li pe vande, ou pe resevwar. Wi, be se enn tris realite ki nou bizin. Donk se koumsi ou pe dir mwa, bon, mo eliminn sa sistem d'intermedier, me eski MyWeb ena lakapasite, ou ena enn lekip de marketing pou fer mem travay ki sa distribiter la? Donk li, enn serten kote, li konpran, non, li pa vre. Li pa vre. Li pa pou kapav. Mo pa pou kapav. Me selman, ki nou ti pe anvi fer, nou ti pe anvi fideliz enn sertenn kliyantel, petet dan larezion o komansman. Si sa kliyan la fidel e ki li reponn prezan a nou ti proze ki nou pe fer la zordi, be demin, nou kapav fer sa enn esemaz, nou kapav fer sa, kouma dir, vinn enn fransiz. Nou kapav al dan plizier kwin dan Moris, nou fer plizier ti Cuisine des Îles, ti Cuisine des Îles, ale partou koumsa. E sa inpe enn rev, me mo le dir, kone, nou bizin pans li otreman. Mo pa kapav permet mwa azordi res lebra krwaze. Mo ena bann travayer, pa mo ena bann travayer, mo pe viv sa aktielman. Nou, kouma dir, inpe overstaff avek travay ki nou gagne. Komann ki nou pe gagne azordi, nou inpe overstaff. Me lerla, ki mo fer avek sa staff la? Mo pa sa kalite patron ki, kouma dir, pou dir li, be to kone, zordi pena travay, ale, kit travay la, ale. Non, parski sa staff la, li finn manm nou fami, sa. Nou finn fini form li, nou finn fini fer sa kiltir de kalite, kiltir di travay la. Si mo konpran bien, la, ou lantrepriz, English Bay, mo krwar, se enn antrepriz ki familial. Kan ou dir mwa sa, mo bann anplwaye, bann manm de mo fami, se bann dimoun ki la depi, mo pa pou dir 93, non, me petet inpe plis. Wi. Non, get sa. An mwayenn kot nou la, an mwayenn la, parski ena ki deza ale tou, hein, ena deza ale, ki res ar nou bien lontan. La, an mwayenn la, nou bann staff, apepre 8, 10 an kot nou. Pa kite, pa kite. Staff pa kite, parski kifer, zot trouv nou linplikasion. La, dan lepok konfinnman, pa'nn travay 2 mwa, apre nou gagn permi, nou travay, me bann staff inn res 100% ar nou. Hein? E nou, kouma dir, nou train zot, nou gard zot la, zot pe reste, nou krwar dan zot. Bizin burden sa, mo kapav konpran, ena boukou dimoun, mo osi mo'nn pas ladan, me pe res lakaz, bann dimoun la kontan, me ou antan ki patron, pe dir, mo pe pey li, pe res lakaz, li pa pe fer nanye, esey kouma pou refer, bann la pe koz ver new normal. Se enn pwa ekonomik ki lontan, ou ti pe vann enn pake, enn larzan distribie, setadir enn kote, rant dan fournitir, lot rant dan ladministrasion, lot pe pey delo, lot lebout, me la, pa pe vann nanye. Larzan pa pe rantre. Non. Alor la, nou pe rod lor rezerv. La, fransman, nou pe rod lor rezerv, e akoz sa ki mo pe dir ou, nou pe rod, sey diversifie inpe dan dot domenn. Me kan rod lor rezerv, Mike, pena marz de manev, savedir, swa ou mars lor difil la, swa ou tonbe. Eski, dan ki kote la, pou mars lor difil la? Alor, la, dan enn premie tan, nou dimann tou nou staff pran zot lokal liv. Wi, wi, ena 20 zour lokal liv, hein, savedir nou dimann zot tou pran zot lokal liv. Bon, ou pa gagn per, mo dir, mo tann mo bann kamarad sindikalis pe dir, "We, patron pe fors nou, bann ti antrepriz pe fors dimoun pran konze." We, me ou kone, mo ti a dir sindikalis la, be vinn pran mo plas. Sa se ou mesaz? We, mo dir, vinn, dir li, get sa, li pa enn kestion, pa pe fer okenn provokasion sa. Pa pe fer okenn provokasion, nek zis pe dir li. Kan ou trap dife, ou trap karay, reveni ti abitie 100 roupi, ou ti pe depans 70, 80 roupi. Ozordi, reveni 80 roupi, ou pe depans 80 roupi. Wi, letan touzour bon. Letan ou get divan, ou trouv reveni la pou vinn 60 la. Ou trouv reveni la pou vinn 60. Mars, avril, me, zin, kan pou reouver enn parti la. Nou trouv ziska zin, nou trouv reveni la pou vinn 50, 60%. Ki mo pou fer? Kouma mo pou al pey sa 80 roupi la par mwa, si mo pou gagn zis 60 roupi? Ou bizin trouv enn soutien. Ah, be, ou kone, soutien. Atansion, koze boukou, realite la. Kouma sa gouvernman la, ou kouma bann institision la, kapav donn mwa soutien finansie ki nou pe koze la? Be, ena le Government Wages Assistance. Rande sa apre. Rande sa apre. Me linpresion ki si ou deklar fayit, ou pa rande. Me ou rande sa. Si mo pran zordi, me mo pou bizin rande, di, alor, otan ki mo kapav fer, mo ti pran pou 2 mwa lane dernier, pa ti kone ki pou ena. Apre, nou arete, nou fini rande an desam. Hein? Nou met nou konpagni azour. Azour. Nou pa oule okenn problem, nou pa oule okenn, kouma dir, burden lor nou konpagni. Nou pa le, kouma dir, mo pa le leg enn leritaz avek det. Sa li pa dan mwa, sa. Si defo mo sakrifie mo lapey. Anfet, seki nou ti fer an desam, se nou sakrifie nou lapey, nou bonis, nou pey bonis travayer. Apre, lerla, an zanvie, nou regete si nou kapav ogmant inpe, nou sifte inpe, nou gard provizion pou nou rann nou nou bonis. Me pa ankor. Rann nou nou bonis, sa, se inpe enn slogan, sa. Rann nou nou bonis antan ki patron, vedir. Me tre rar, enn patron pou dir, "Ma, ou vinn get sa. Mo'nn sakrifie mwa, desam, mo'nn donn mo bonis, mo'nn partaz mo bonis avek mo bann anplwaye, pou ki zot, zot pas enn bon fet de Nwel, fet de fin dane." Me bien rar dimoun la ti pou vinn dir mwa, 2 mwa apre, ou kone fevriye, mo pou dir, e pa sa ki dir, retourn mo bonis. Right, get sa. Kifer ou otan transparan lor sa pwin la? Get sa, mo redir ou enn zafer. Sa lantrepriz ki mo ena ozordi la, li pa kapav viv si pena travayer. Pa pou ena lexistans, mo ti antrepriz, pa pou ena lexistans. Mo pa pou kapav momem al plis pwason, al frir pwason, al bwi, al kase, al fer parking, e al vande. Mo pa pou kapav. Hein, alor, seki vedir ki sa anplwaye la, li vinn enn manm de not fami, li vinn, kouma dir, parti prenant di biznes. Mwa, mo pou pli dakor pou investi dan li ozordi, kan li dan difikilte, parski kan dimin mo pou dir li, mwa, mo nepli kapav, la, kouma mo finn explik zot, zot tou pe dakor pou zot pran zot lokal la. Zot tou pe dakor pou zot pran zot lokal. Koumsa, nou pe, an mem tan, nou pe gagn letan. Anou gete, mars, avril, mars, avril, nou trouv pli difisil pe vini ankor la. Avek depresiasion dolar, tousala, nou trouv pli difisil, tou pou monte la. Me explik mwa enn zafer, kan donn dimoun enn lokal liv, li enn paid leave, savedir finansierman, ou oblize peye. Li travay, pa travay, ou oblize peye. Wi, me atann, seki vedir ki pli divan. Mo dir, mo pe investi dan li ozordi, mo dir li, be pran to lokal, pena travay, pran to lokal. Kan travay pou donn bal, to pou la toulezour. To pou la toulezour. E kitfwa to kapav gagn sans gagn overtime, si ena. Me omwin mo kone ki ozordi la, pena travay, pran to konze. Ena travay, napa pran konze. Dayer, pou konze la, pou nou fini. Me kan, sof si ena bann special leave, sa nou fini dakor ar zot, nou koz ar zot lor sa kote la. Nou dir zot, gete, la, ozordi, nou donn zot konze, pran zot konze. Mem al asiz lakaz, pran zot konze, repoze. Parski kan pou ena dimin, gete, ena ankor Boukou lane, ena ankor 10 mwa nou parle la, nou an fevriye la, ena ankor 10 mwa pou roule lane la. Me si, koumadir, dimin la, nou trouve travay la pe repran, oubien dan nou, nou normal ki nou ale, sipa ek laboutik, sipa ek distribision, ki nou pou al fer inpe direk, me ki nou pou fer? Nou kapav kont lor zot lerla. Mwa, mo kapav pran mo letan al fer distribision, enn parti, al okip sa laboutik la, e lerla zot, zot pou kapav donn mwa zot afon lor prodiksion. Me pandan sa peryod, pandan ki sertin anplwaye pran konze peye, local leave, ou ena bann manm de lafami ki travay avek ou dan lantrepriz pou fer le, kouma dir sa, le daily running, li roul, roul touzour an atandan des jours meilleurs. Wi, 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 wi. Non, lor la, nou enn lekip bien soude, hein, ki mo de zanfan, toulede ar nou. Zot travay, mwa ek mo madam, toulede zanfan, zot ar nou, sakenn ena zot responsabilite, e zot pe amenn li tre bien. Enn nou met dan prodiksion, lot nou met dan administrasion. Me dimans kan ena dezene lakaz, kouma sa pase? Zot vini, bon, nou dan lot mond, epi kouma sa pase? Zot koz, klian intel pa'nn peye, dat det par isi, par laba, oubien kan rantre, se papa le direkter, bizin dir, li pe kone, "Bonjour, monsieur le directeur, bonjour, papa, bonjour, sipa ki zafer." Kouma sa se fer? Ale, right, ok. Sa bann règle d'or, règle d'or, nou pa koz travay lakaz. Savedir kouma depas laport la, sey de laport, tengn. La, nou rol sanze. Right? Nou rol sanze. Parski sa kokon familial la, li bizin res solid. Problem travay, si nou amenn li laba, nou pou dir li, "Be to pa pe fer bien dan to prodiksion, to pa pe fer bien dan to kalite, to pa pe fer bien dan to kontabilite, to pa pe fer bien dan to HR, nou pa pou bon." La, kan nou sorti, nou sorti. Nou rant dan travay, sakenn ena so zour e sakenn ena so responsabilite. Nou ena nou bann fonksion, nou ena nou bann komite dantrepriz, o nivo bann staff, e nou ena osi nou management, nou board management. E dan nou board management, nou amenn enn indepandan. Parski nou a kat, mwa, mo madam, mo de zanfan, nou a kat, nou pa pou kapav pran okenn desizion si nou a kat, parski de de, li pa pou bon. Lot zenerasion kapav dir, zot manz ansam, zot pa kont nou, nou ansien zenerasion. Nou pa'nn fer koumsa. Nou amenn enn sinkiem dimoun, e sa dimoun la, limem ki amenn sa rol arbitraz la. Sa, mo rekomann sak antrepriz al. Familial, familial afer. Sak antrepriz familial ou sak antrepriz partenarya, fode ki ena enn trwaziem ou enn sinkiem, fode ena enn trwaziem ou enn sinkiem ki fer. Linper, enn sif inper. Ben wi, ki fer ladiferans. Me kan on rekrit se zanr d'executive director, li bizin konn le domenn. Pa dir parski nou bizin fer kat vinn sink, nou pran premie dimoun ki pas lor sime, ki ena enn diplom, nou bizin fer, ou bizin demann kelkenn ki konn inpe le metie, ki konn inpe le rougaz, ki konn inpe ou domenn daktivite osi. Ok, sa, mo pou dir ou enn, bann lexanp. Donn enn lexanp, hein. Ena, dan komite, bann board management ki nou fer, nou pran equity fund lane davan. La deziem lane nou pe, hein, nou 5 an, nou dan equity fund. Kan nou rant ek equity fund, equity fund, so lavantaz, so bon kote, li osi, li kapav vinn lor sa board la. E nou pran equity fund, nou fer li donn nou so interpretasion di biznes. E li, li vini dan so sazes, li, parski li, li get overview, li ena enn manier gete global lor biznes Moris. Nou, nou pe get zis dan nou, nou pe konsantre dan nou. Kouma ou pe konsantre dan ou travay, mwa osi mo konsantre dan mo travay. Sakenn konsantre dan so travay. Me li, li vini, li vinn dan nou domenn, e li ena enn overview larz. Li dir nou, non, li, li trouve nou fode al dan sa mem direksion ki nou pe ale. Oubien nou bizin bouz enn tigit agos, nou bizin redwir inpe bann kou, nou bizin fer inpe plis depans dan marketing, nou bizin get inpe plis nou staff, nou bizin fer inpe dan formasion. Li, li donn nou sa bann konsey la. E sa kote la, e samem ki mo pe dir, Equity Fund, li enn bann pli reliable partner dan tou sa bann scheme, dan tou sa bann biznes la. Mo pou dir, bien, enn partner, kouma partner dan lavi, ou bizin konn bien swazir li, hein. Se enn bon swa. Wi, se. Parski parfwa, li vini dir, bon, bien, koumsa, parski kan mo koz inpe, equity fund, se di finansman osi. Wi. Zot met selman larzan dan biznes atraver bann vehicles, bann special vehicles, kouma apel li dan le domenn. Li osi, li pe asir so linvestisman. Bizin konn swazir li, sa. Non, ou kone, me samem mo dir, wi, equity fund, anfin, pou mwa, lexperyans ki mo fer, labank, wi, labank, li enn bankie, li get so lintere. Ou pa kapav peye, li pe koumans reflesi pou met ou an likidasion, li pe receivership, li pe dir, "Wi, kone, me ou pena kapasite pou pey sa leasing la, me rann sa loto la, ou konpran, rann sa veikil la, aret fer sa." Parski li, li pe get zis so lintere. Right. Tandi ki equity fund, li osi, li partisip dan ou la. Li osi, li partisip ladan. Savedir li, li ena osi intere a se ki ou reisi, mem si ou pa kapav sa lane la ranbours li, li pou konpran e li pe trouv li an reel. Parski li dan ou, li partner dan ou. Tandi ki labank, li pou dir ou non, dan lintere de labank, ou pa pe kapav pey sa bann loan la, mo pe dir ou, nou kapav raise ou loan. Me fer ou atansion, tir sa, aret depans sa, tir sa, aret fer sa, aret fer sa. Lerla nou raise loan la. Me normal, savedir lerla li vinn enn lot loan. Li vinn enn lot loan, li dan so lintere. Li dan so lintere. Me, vwala, equity fund, li koumsa. Taler la, nou ti pe koz bann soutien, eski sa bann zafer la marse dan Moris? Ou kone, li tris pou dir, hein, akoz sa ki ou trouve, mo ena enn bon rezo, mo ena enn bon networking. Right? Mo gagn bann sans, gagn bann kamarad bien plase, ou bann kamarad ki inpe partou kote. Mo fer mwa sa enn devwar. Ozordi, si ou pena koneksion, ou pa gagn linformasion, ou pa kone. Fode ou gagn linformasion pou kone. Si mo dir ou demin, be ena enn scheme pou donn ou fotovoltaik dan ou lakaz. Si mo dir ou demin ena enn scheme pou gagn enn tank delo kado. Me si mo pa dir ou sa, kouma ou konn sa? Ki ou sipoze bizin lir tou zournal, al get tou lanons ki ena dan zournal? Ou bizin tout lazourne ekout radio, al gete si pa ena ki informasion inn tonbe? Ou bizin toulezour ekout informasion, gete si pa ena tou scheme? Ou bizin al ouver toulezour website tou bann minister la pou gete si pa ena scheme toulezour? Kouma ou pou konn sa? Kouma ou pou konn sa? Tou dimoun sipoze gagn enn tank, bann dimoun ki ena reveni mwin gagn enn tank delo. Me fode ou gagn informasion la pou ale. Akoz sa ki mo ti pe repros inpe sa bann, anfin, mo pa ve dir reprose, me kouma dir sa bann institision la. Zot ena sa informasion la, zot donn sa zis dimoun ki zot kone. Kouma dir, zot kone ena enn scheme la, me sa scheme la, ena pa enn bidze 5 milion. Pa depas 5 milion. Pa depas 5 milion, me zot konn sa ek de trwa kamarad, kouma fini koze, kas fini. Zot ale, ou tap laport, ou dir, be, mo tour, ou dir non, me kas finn fini. E se, dapre ou, bizin sanze sa, se lafason de vilgariz, inform le gran piblik, e sirtou bann antreprener. Bon, lexpresion body language la fini dir, bon, nou pas lor. Me, kone, sa mem, ki dir, kan ou kasiet informasion, savedir ou pe protez seki ou anvi proteze. Me kouma ekout, le minis du Devlopman Industriel, koze, pe koz mwa scheme, scheme, me kot li konkretman? Scheme, scheme, me kot li, kot li konkretman? Kouma mo pou konn sa, mwa? Ou kone mwa, mo pe travay dan mo pwason sale. Lot la pe travay dan so piksidou, lot la pe travay dan so zasar mang, lot la pe travay dan so moringa. Li pe fer so bann zafer, bred bred bouroum. Bred bouroum. Li pe travay lor la. Me sa boug la, ou krwar li kapav al gete? Ey, zordi nouvo scheme sorti. Tann, tann, arete, arete, mo al okip sa scheme la. Ou fode desann linformasion la, filtre linformasion la. Al gete sa dimoun la, ou dir li, ou kone, me donn nou bann email adres, donn nou bann portab, donn nou bann kontak WhatsApp, nou va avoy ou bann ti, sa kou enn zafer sorti, nou avoy ou li. La, ena enn informasion ki pe sorti deor la, ki mo pa ti kone. Mo preske sir ou mem ou pa ti kone. Ena enn scheme pe vini la, pou donn ou enn travayer peye par gouvernman. C'est mieux que YEP. Ou ti tann sa? Wi, nou tann sa inpe lao lao. Me kifer ou pa met sa dan ou bann piblikasion? Wi, parski li enn, parski si ou tande, savedir li ofisiel. Me kifer ou, kouma ou fer sa, ou? Mo explik inpe le metie. Me si ou poz, mo gagn linformasion, mwa, mo devwar, mo bizin al ver enn sours. Vwala. Kan sa dimoun la dir mwa, non, ou kone, mo pa kone. Mo al get enn deziem sours, enn trwaziem sours, ziska mo resi gagn de trwa zafer, me pou le moman, sa, de mon kote, personn, li pa ofisialize d'une certaine façon. Me ena rimer la deor. Me pa kapav rimer, ou trouve, ou kone, enn gouvernman, enn minister, enn institision kouma SME Mauritius, li ena enn scheme pou bann antreprener. E ou la, ou gard sa enn rimer ziska zordi. Ziska zordi, li res enn rimer. Ou bizin fini etablir li. Ou bizin fini gete ki linpak sa pou ena ou ki respons bann antreprener la pe dimann ou sa. Aster la, ou bizin gete dan ki sekter ou pou donn sa. Si ou pou donn sa dan trading, mwa, enn antreprener, mo anrezistre kot SME, mo dan trade. Be pou donn mwa sa, savedir ou pey enn travayer pou mo vann komers. Ou bizin donn sa bann dan processing, bann dan manufacturing, bann ki pe kree lanplwa, vremem bann ki pe fer entrepreneurship la bouze. Donk, si ou pe dir mwa, si sa proze la, ti bizin investir dan leleman prodiksion dan lantrepriz, olie dan le kote inpe soft job, setadir komersial, marketing officer, sekreter. Right, be ekout mwa, ekout mwa. Dan new normal, nou pe dir, bizin aste lokal. Pou ki nou aste lokal? Ou bizin ranplas seki inportasion la, sa sibstitision a linportasion la. Li lour. Li lour, ou bizin ena li. Si ou pe dir mwa sa, ou pa, ena bwat tomat ki nou aste depi deor, bwat sardinn, bwat corned beef, bwat, nou pe aste depi deor. Me pou ki ou donn alternativ la? Ou bizin prodwir li. Si ou vini, ou met zis kad, ou met sekreter, ou met daktilografi, ou met IT manager, ou met konsiltan, ou kree zis sa kalite lanplwa la. Me kisannla ki pou fer travay la? Ou bizin donn nou bann staff ki pou prodwir. Pou prodwir, savedir prodwir larises pou ki dimin dan sa pei la, olie nou pran nou kas, nou al aste enn bwat corned beef, nou pe al aste enn pake disale. Olie nou pe al aste sa, nou pe aste enn bwat tomat ki ferm lokal. Nou pe aste enn bwat rougay, nou pe aste enn bwat ton. Nou pe aste enn bwat, nou pe aste enn pake, nou pe aste enn zasar legim, enn zasar mang. Nou pe aste kiksoz ki pe, larzan la pe tourn lamem. Be ankwa, mo kone ki ou ti, nou o sein de Business Mauritius pou sa linterview, nou remersie zot. Ankwa sa platform SME Business Mauritius la pou kapav vinn ed bann antreprener? Mo pa dir ou, me vinn ed bann antreprener. Me se sa. Samem mesaz ki mo ti dan sa inpe, sa subcommittee la, de trwa fwa, zot ti invit mwa pou koze. E mo ti dir, be, si nou pa, kan nou fer li, e bon, nou fer li parski nou ena lemwayin. Anfin, kan nou dir nou, sa subcommittee la, ti'nn resi fer li. Business Mauritius ti'nn fer li, met li la. Mintnan, la, kot bizin al pli lwin. Ou pa kapav fer enn platform, apre, ou mem, Business Mauritius, ou bizin donn lexanp. Savedir bann manm ki ena kapasite e ki nou kone ena, parski tou bann gro dan sekter prive, li dan manm Business Mauritius. Savedir tou bann gro la, bizin met lor sa platform la pou bann manm, bann petit antrepriz ki manm Business Mauritius, kapav benefisie enn lavantaz, enn competitive advantage lor bann ki pa manm Business Mauritius. Kifer zot bizin enn competitive advantage? Be kifer mo manm Business Mauritius? Wi, explik mwa kifer ou manm. Abe, ekout mwa. Kan nou finn vinn manm enn asosiasion, nou pe dir asosiasion la, nou enn petit antrepriz, nou le zot konsey, zot koudme, zot know-how, zot know-how, se sa, zot konesans, zot manier biznes, zot bann business mentors, parski zot la depi lontan avan nou, nou pe vini peti peti. Sa bann gro lantrepriz la, seki nou dimande lor sa platform la, met zot bann procurement lor la. Nou pa pe dimann zot, kouma dir, aret aste ar zot dimoun ki zot anvi, me nou pe dir zot donn enn tigit, enn ti, ou kone, pou so lakantinn, enn gran lantrepriz pou so lakantinn. Si li dir mwa koumsa, be to kone, mo pe bizin 10 kilo pwason sale bwi par semenn. Me pou mwa, sa pou fer enn gran, gran, gran zafer, parski kifer, si mo gagn sink koumsa, mo finn kapav sorti mwa enn, demin mo ena enn debouse, mo ena enn posibilite pou al dan sa pozision kot mo ti pe rod dir ou, mo ti pe ale, mo ti pe al vann direk, tir intermedier. Sa gro lantrepriz la, si li aste ar mwa, li pou gagn tou sa benefis distribiter ek detayan, li pou gagn li lor so lantrepriz. Seki ve dir ki lerla, li kapav donn enn better welfare so bann travayer parski li pe aste mwin ser. Me li, dan so manier travay, kitfwa li ti abitie pe protez, mo pa pou dir non, me li kapav donn sa enn supermarket, li ti enn rekizision, li donn enn supermarket tan. Oubien li aste sa ek enn grosis tan. Tandi ki la ki nou pe dir li, nou dir li ena enn platform la. Pa zis mwa, pa zis disale, me li kapav boukou lot kiksoz. Tou bann manm Business Mauritius ki petit antrepriz, ki ena enn prodwi ou enn servis pou done, sa bann gran la, ti bizin donn lexanp depi zot mem. Tou bann gran antrepriz dan Moris, sekter prive, tou, zot manm Business Mauritius. Donk, eski, mo anvi poz lakestion, eski zot pe swiv lakonsign? Non, get sa. Mwa, mo pa kapav, mwa, pa mwa ki pou donn konsign. Mwa, mo zis pe dir an tout onetete, onetete, an tout imilite. An tout imilite. Kitfwa mo osi mo kapav ed lantrepriz la, dan enn manier. Parski, dan ki manier ki nou dir, si 10 tipti vini amenn 10 prodwi mwin ser pou so lakantinn ou pou so restoran ou pou so lakwizinn profesionel ou whatever, si nou ena 10 tipti koumsa, enn amenn so dipin, lot amenn so pwason sale, lot amenn so lanti, lot amenn so zasar, lot amenn so delwil, lot amenn, tipti, 10 tipti vinn fourni li sa, ki li pou li, sa pa pou kout li nanye, okontrer, li pou pey li mwins, me li pe sov 10 lantrepriz. Savedir li, ou pe met sa platform SME de biznes la, li enn pon, mo kapav dir li enn pon ant le PME e le grann antrepriz. GME, ouais, le GE, le grann antrepriz. Ouais, le grann antrepriz. Exakteman. Me kouma li pou marse, savedir, nou pran ki bon, Brisard Créneau, bon, ena enn antrepriz, enn gran antrepriz, li bizin enn lakantinn, ki li vinn fer? Savedir, premierman, li bizin manm de Business Mauritius. Non, me li deza manm, li. Ah, savedir, otomatikman, li bizin manm. Non, gran antrepriz la, li manm, li. Ki ou koze la? Ou koz tou, koz tou la. Eclosia, ENL, IBL, Enodis, tou, ale, Honeywell, tou. Tou ladan. Right. Aster la, ki li bizin fer? Li bizin, li, gagn enn ti pasians, me, ou kone, ou bizin enn bonn volonte. La, premie zafer, li bizin koz bonn volonte. Si li vini, li dir, be, get sa, mwa aste procurement la, mwa aste, mwa abitie aste pou 100 roupi par mwa, par semenn, par zour. Mwa abitie aste 100 roupi. Anou dir, nou deside, zis enn desizion la, hein, nou enn deside pou donn 20 roupi par zour, par semenn, par mwa. Nou abitie, nou pou donn sa 20 roupi la, bann PME. Nou al lor sa platform la, nou gete dan nou lalis ki nou bizin. Si pa li glob, si pa li lakre, si pa li marker, si pa li plim, si pa li manze, si pa li servis ki nou bizin, si pa lank pou computer, si pa lank pou printer, ninport ki servis ki nou bizin. Nou get sa bann manm Business Mauritius ki PME la. Zot dan sa lalis la, nou gete. Ki nou aste, ki bann la pe fourni. Nou get dan nou data, be, ala, an English Bay, be, to fer pwason sale. Ok. Ki nou servi? Ah, be nou abitie aste de karton pwason sale par, be de karton egal enn karton tisale la. Be gete, be pran sa enn karton tisale la ek li. Met sa lor platform, dir, "Ay la, nou pe rod enn karton tisale." Be, kan li met sa lor platform, mwa, mo rol, mintnan mo rekontakte li, mo dir, "Ay la, mo dispoze pou vinn livre sa. Kot ou dir mwa?" Savedir, a okenn moman, sa anplwaye responsab di procurement al direkteman avek ou. Savedir, li bizin pas par laplatform pou li vinn kontakte Mike Webb. Non, li met so demann lor platform, li met so demann lor platform, mo dir, "Ah, mwa, kouma mwa mo pou kone ki group IBL, sipa group Eclosia, konbien li servi, kantite li bizin? Kouma mo pou konn sa?" Mo pa pou gagn akse zame dan so bann detay procurement. Li, li vini dir mo pou dedikas 20% mo bann procurement pou bann peti antrepriz, nou gete ki ena. Bizin enn ti travay ki fer ladan. Li get sa bann travay la, li, kouma mo dir ou, sipa li lank pou computer, sipa refill, sipa ninport papie, papie antet, kart de vizit, ninport ki kote, ki domenn, ki bann manm Business Mauritius ki ena peti antrepriz ki fer sa bann servis la, li al met sa lor platform la, li dimande. Aster la, les bann peti antrepriz la vinn ver li. Mwa, mo kapav ena pwason sale. Lot la kapav ena pwason sale kri. Me lavantaz ladan, se ki nou, nou pou tir sa intermedier la, li pou gagn mwin ser e li pe ed nou. Donk, li benefis tan ki la grann antrepriz ke le sekter prodiktif, PME. Li enn win-win situation. Me, kouma mo get li de lwin, de tre lwin, bann dimoun ankor enn platform, SME Mauritius ena so platform, MCCI ena so platform, Lasosiasion Mauritian Manufacturer ena so platform, ena lekol kontabilite ena so SME, SME. Dakor. Ki sa amenn de plis? Ale, dizon, explik mwa le kote bidding. Ki sa amenn mwa de plis? Parski kan mo get inpe sa lansman la, mo trouv boukou d'institision tre, tre, tre gouvernmantal, hein? Tre, tre gouvernmantal. Me sa bann institision ki vini la, pou mwa, tou valab. Tou valab. Mo'nn servi preske tou sa bann, dan mo karyer antreprener, mo'nn servi preske zot tou ladan. Ou kone, si nou pou koumanse, nou koumanse, hein, NPCC, National Productivity Council. Sa departman la osi. Mwa, kan mo dir ou, kouma mo enn prodikter, epi mo konsantre dan mo prodiksion. Me National Productivity Council, li ed mwa boukou, li. Parski li vinn donn mwa bann teknik ki bann Zapone inn travay lor kote prodiktivite. E kan ou met sa an pratik, ou kapav gagn 10, 15, 20, 25, 30% efikasite anplis. Ou pa pe fer nanye anplis ou. Ou pa pe fer ni overtime, nanye anplis. Ou nek zis pe gagne an prodiksion parski li pe donn ou bann teknik ki ou pa ti kone. Ou pa ti kone, sa kone, inn travay lor la boukou bann ane. Wi, se enn pep de peser osi. Right? Li pe vini, li pe donn ou sa teknik, sa NPCC. Deziem, ena DBM. DBM, li bizin plis pe, ou kone, se mwa, anfin, kone linstitision inpe tro gouvernmantal, ena tro boukou mainmiz de gouvernman lor DBM, e se sa ki inpe domaz. DBM, se enn vre labank pou bann antreprener, sa. Li pa enn labank ki, kouma dir, ou banking ar li, ou pa working capital ar li, ou bann kapital, ou bann investisman profon, hein, ou lekipman, masinn, et cetera. Ou kapav, si ou pran loan la ar li, li enn telman enn loan bon marse, lor 1, 2%, ou kapav permet ou aste bann lekipman nef, kas, ou bann lekipman dokazion, kas, e ki ou fer, ou amelior ou prodiktivite. Me DBM, mo pa pou tro al lor DBM. Me par kont, SME Equity Fund, sa mo kapav dir ou, mo'nn fer lexperyans la, mo trouve li enn, ou gagnan ar li. Sa li korek. Aster la, ena SME Mauritius ki ti la. Sa osi, tre, tre bon. Bien, bien bon. SME Mauritius, ena boukou scheme. Selman, vwala, mo repros ankor enn fwa sa institision la, pou li pa divilge tou. Me mo konpran ki seki mo'nn, kan mo'nn al dan profon laba, li dir mwa, zot ena tro restriksion lor, kan enn scheme sorti, zot ena tro boukou manm. Si zot larg sa ek tou manm, zot pa pou kapav met okenn prodwi, okenn scheme an plas. Alor, kan zot larg enn scheme, zot ena zot dimoun ki zot fini donn sa, apre letan ou al tap laport, zot dir, "Be, scheme la fini, linn ariv so matirite, linn fini donn so kantite." Ou ti ava, etan done ki ou koz avek bann manm inflian de Business Mauritius, ou ti a donn enn konsey, dir bann la, get sa. Enn dimoun inn gagn scheme A, li pa kapav gagn scheme B, petet li elizib pou lor scheme F ki pe vini, parski si li pran scheme A, li pran scheme B, li pran scheme C, li pran scheme D, alafin li plis drwa ki li pe travay. Non, scheme la, boukou ladan, bann grant sa. Scheme ki bann SME Mauritius done, se bann grant, se pa bann loan. Savedir ki si zot kamarad pe gagne, li pou gagne, gagne, gagne mem. Donk, akoz sa ki bizin enn partaz. Kan li ti enn scheme, anou dir enn koze, li ti enn scheme, li dir mwa ena enn scheme pou 5 milion roupi oubien 10 milion roupi. Oubien li dir first come, first serve, oubien li dir, be, nou kone tel antrepriz ki bizin, nou allocate sa pou li. Parski, kone, li inpe difisil osi pou sa inplimantasion la. Me sa mem ki mo dir la, lavantaz la, se ki zot pa dir nanye. Alor, seki kone, kone. Ki konsey pou donn enn zenn ki, valer di zour, dan kelke semenn, li pou kit liniversite, petet li terminn so lexamen HSC o mwa de zin, pou li vinn antreprener? Li dir, "Aret sa, pa pou res lakaz, pena travay, ena zot swazir zot travay, zot pa anvi fer sesi, zot pa anvi met lame al eplis pwason." Ena sa osi. Get, mo pou dir, tre, tre bien. Kestion bien, bien, bien to the point, hein. Ena enn linstitision ki ti vini, ki mo'nn bien kritike o depar. Mwa, mo ankor pe kritik zot, parski sa MIRC, sa MRC. Mauritius Research Council. Alor, se li apel mo kwa, Innovation. Get sa. Kan ou ena informasion, kan ou ena informasion, sa bann la ena informasion zot. Sa informasion ki zot ena la, ki sekter ki mars bien, ki sekter ki ena devlopman, ki sekter ki zot trouve pou al inovater ki pou vinn enpe bann pilie. Ki dimin, zot, ou kone kan ou ena informasion, ou kapav fer enn regar. Kan mo donn ou informasion, ou gonfle, gonfle, ou vinn lao. Kan ou vinn lao, ou vinn dan o, ou get la, la kot nou ete, ou dibout lor sa ronpwin la. Ou trouve laba, lapli pe tonbe, ou trouve laba, ena enn pake loto, ou trouve laba, zoli travay, enn lakaz nef pe konstrir, ou kone laba, al gete laba, ena bon kiksoz, ale. Kan ou ena informasion, ou gard li, ou donn sa zis bann dimoun politik, ou mo pa kone ki kalite simpatik ou pa. Mo pa pou rant dan diskision, mwa. Mo zis pe dir, mo zis pe dir. Sa elev, sa zenn, zenes, ki'nn kit lekol, ki'nn fini iniversite, whatever ki li'nn fini, li lor marse. Pou ki li kone dan ki domenn li pou rantre. Be sa MIC la, sa MIRC, right, sa Research Council la, li bizin vilgariz so bann informasion ki li ena. Si li pa met sa popiler, me kouma sa zanfan la pou kone li ki pe marse, ki dimoun la pe rode? Kouma? Si pa al dan kote patisri, si pa al dan kote boulanzri, si pa al dan kote zasar, si pa al dan kote brodri, si pa, kouma li pou konn sa? Ki Google li pa pou donn ou pou marse morisien. Savedir, ou kapav dir, zot ena teknolozi, zot kone, zot bann servi lor teknolozi, lor YouTube, la, zot al rode, Google search, zot pou gagne. Zot pou kapav kone kouma fer li. Me omwin, dan informasion ki Mauritius Research Council ena, dir li, ou kone, ena enn gran demann pou patisri. Ena enn gran demann pou bann tart banann tradisionel. Ena enn gran demann, enn niche market lor makaron. Ena enn gran demann lor makaron, fruit de la passion. Be ale, al dir bann fami plant grenadinn. Ou fini met enn fami la, dir li, tonton, ou finn gagn 60 an, ou pe dan lakaz, ou pe gagn pansion gouvernman, ou ena enn bout later, plant grenadinn. Ou ale la, ou al kot Moulin La Concorde, oubien ou al Ale, fini dir li, ale, ale. Al rod lasours. Lasours, lafarinn. Be normal. A enn meyer pri. Be normal. Apre, si ou gagn sa informasion la, ou kapav reflesi lor la. Me kan nou get enpe, Mike Webb, sa domenn de R&D, Research and Development, a Moris, li tre feb. Eski ou mem ou fer R&D aktielman dan ou lantrepriz? Koumans par ou mem. Non, me pa kapav. Nou pa kapav permet nou fer sa. Nou enn ti lantrepriz, ki sa mem ki diferans ant enn gran lantrepriz ek enn ti lantrepriz. Enn lantrepriz, enn gran lantrepriz, li ena resours. Li ena bann departman ki kapav fer bann analiz, li ena bann departman ki kapav fer bann resers, e lor prodiksion, e lor distribision, e lor marketing. Li kapav fer bann resers ki bann nouvote ki ena. Nou pa gagn letan, nou, pa dir nou pa gagn letan, nou pena lemwayin, nou letan li bizin fini dan prodiksion, parski pou nou, se prodwir e vann, prodwir e vann. Nou enn serk, nou fini. Enn serk visie, enn serk visie. Me petit antrepriz la, dan enn sertenn fason, sa mem so limit, sa mem ki apel li petit antrepriz. Selman, ala kouma mo dir ou, ti lantrepriz so lavantaz. Li kapav pena research and development. Me li, si ou donn li informasion, dir, "Ey, to bizin sanze, sifte, al dan tel lot domenn." Li, li nek lev so pake, li nek al lot kote, li sanze. Li ti pe fer gato piman, pa ki zafer konzele. Ou dir li, ou kone samousa ki pe marse, epi li nek sanze, li fer samousa. Donk, il y a une certaine réactivité et flexibilité par rapport aux demandes au marché. Non, e par rapor a enn gran. Kan ou pou dir enn gran la, al bouz sa, ou pou dir lizinn Yoplait, pa lizinn Mina Polo, aret fer Mina Polo, fer makaroni, aret fer makaroni, fer. Wi, li pran enn investisman. Exactement, parski tou masinri pou sa. Wi. Nou dan enn ler kot lanvironnman pe pran enn sertenn anpler a Moris. Donk, eski sa enn demann bann investisman, enn reformilasion de tou sa bann zafer one use plastic la, bann itilizasion bann plastik, parski ou ena enn plastik, enn zour enn dimoun pou kapav lor radio dir, "Wi, vwala, ena sa konpagni la, be ki diferans ena ant sa kontenan, enn kontenan la e enn sak plastik?" Parski mo pou kouver mo peti sale, mo fer mo rougay, apre ladime mo met li dan poubel. Mo pa kapav reservi li pou al plant fler, pou al plant, pa ki zafer. Ekout sa, get ki mo pe dir ou, pou sa lalwa ki zot mete lor plastik la. Ki mo pa pou rant dan bann emosion. Me mo zis dir ou, get realite la anfas. Problem sak plastik, single use plastic dan Moris, ti ena de gro problem. Ti ena enn gro problem, PET, ki bann Coca-Cola, bann Pepsi-Cola, bann gro, gro, gro volim la. Anbouteye, anbouteye la, ou fer mwa gagn problem zordi. Sa mem, sa enn. Sa enn. Deziem lot, sete ti ena enn abi dan bann bazar, dan bann supermarket, ti ena enn abi de sa bann sak plastik la. Ou aste enn pake kotomili dan supermarket, li met li dan enn sak plastik, ek enn letiket lor la, li fer ou pey sa sak plastik ek sa letiket la, ou pou pas lakes, ou peye, kouma ou sorti lakes, ou tir li, ou zete, ou fini ar. Ni sak plastik, ni letiket pa bizin. Selman, ti ena abitie ar sa. Ou rant dan bazar, ou aste de liv zwayon isi, li donn ou sa, ou aste de liv kalbas, li donn ou enn sak plastik, ou aste sa, ou sort dan bazar ek 10 sak plastik, pena problem, lamans, pa lamans, li pou donn ou 10 sak plastik. Ki nou dir? Nou dir avek bann lotorite, ala kot ou ti bizin arete. Kot ou bizin met ou lalwa, se la, ar boutey plastik e ar sak plastik dan gran distribision, dan bazar. La ou bizin arete. Me ou pa aret distribision, ou pa aret prodiksion sak plastik dan bann manufacturing. Parski tou sa bann ti marsan la, samem zot, gete sa bann ti antrepriz ki pe met dan sak plastik, li met so lanti nwar, li met so ti sale, li met so kari, so zasar, li met so, kot li pou ale li, kan ou pe dir li aret sa? Ou pe frenn tou enn lekosistem, ou pe frenn tou enn lekonomi de petit antrepriz, ki ou pe dir zot, non, ou met enn burden lor nou. Ou kone konbien letan mo'nn perdi? Ou kone konbien diskision mo'nn gagne ek mo fourniser pou dir li, be kouma mo pou fer avek sa ti sale la, la? Dimin so sak plastik la pa pou gagn drwa. Kouma mo pou fer? Eski gouvernman la ti'nn fini trouv enn alternativ? Kone ki li dir nou? Alternativ la, ou ki bizin rode. Ou vini, ou vinn met enn lalwa. Apre ou vinn dir mwa, al rod solision la, mwa. Me eski nou trouv solision la? Be ena solision. Biogradab, biodegradab? Li pa ti ni. Li pa ti ni, fer bann tes. Epi mo lifetime mo prodwi. Right? Mo lifetime mo prodwi, mo shelf life mo prodwi, li 1 an. Right? Biodegradab, li pa aksepte konservasion manze. Fode enn plastik tight, tight, sele. Right? Li bizin enn plastik ermetik. Right? Me biodegradab, li mem dir ou. Epi dayer, biodegradab, li pa food grade. Li pa food grade. Savedir ki ou pa kapav met ti sale dan enn biodegradab, li pa food grade. Sa enn. Deziem, sa biodegradab la, li enn sak plastik ki respire. Donk, ou pa kapav gard shelf life ou konservasion fose. Right? Aster la, marsan Piksidou. Li bizin plastik, li. Ki li pou fer? Aster la, ki ou pou dir li la? Ou pe dir koumsa, sa petit antrepriz la, se li ki pe fer sa gran polision dan Moris la? Se li ki pe touy sa bann balenn, dofin dan lamer la? Oubien sa bann gro, gro boutey plastik par milion ki pe tire la? Oubien sa bann sak plastik ki ti pe mete dan bazar, dan sipermarket la? Sa ki ti pe touye, oubien nou ki ti pe touye sa de, trwa petit antrepriz ki pe fer sa la? Ala, azordi, kot ti amenn nou, nou perdi boukou letan la. Nou retourn enpe lor sa platform SME de Business Mauritius. Ki konsey pou donn bann PME? Ou dir ki bann gran antrepriz, zot pou met zot procurement, zot pou kase, ranze, se pa pou donn 10 poursan, 20 poursan, 30 poursan, 50 poursan. Me bann PME ki deza manm de Business Mauritius, ki ou dan rouaz, ou dan bann diskision, ou dan le brainstorming, ki ou dir bann la? Se louti, se enn outi ou li fer parti de enn de bann zouti ki bizin verifie petet enn fwa par semenn pou gagn bann oportinite de biznes. Me ekout sa, azordi la, azordi la, seki pe gagn komann la, li mem ki pe sirviv la. Azordi, dan sa mond la, azordi, seki pe gagn komann la, ki pe sirviv. Supermarket la pe fer enn kalite, sa supermarket la. Li ki king azordi la. Parski li ki ena sa. Kan dan konfinnman, dir tou dimoun al dan supermarket. Nou'nn aret al laboutik, nou'nn al dan supermarket. Azordi supermarket la king. Parski li azordi, kouma al get li la, li ki desid ou lalwa. Li ki dir ou 90 zour kredi. Li ki dir ou kan prodwi pa vande, ou repran ou prodwi, ou ale. Li ki dir lor consignment. Li ki dir lor consignment. Li ki desid parski pou li sa, pou li sa, ki ou kapav fer. E ou pena swa. Ou pena swa. Ou pena swa. Me ou ti a voudre ki ena enn zanr de mekanism, dir, bon, sa, mo vann boukou ar ou, mo ena enn problem cash flow. Ale. Apel sa enpe factoring, me, non, dizon, san ki nou pas par sa bann lazans, mo pa dir bann non la, ou konn bann non la mie ki mwa, ke le factoring. Ou pey ankor enn ti lintere, bann la. Savedir, ou diminie dan ou profi, donn sa bann factoring agency la larzan. Ale, right. Sa pa sa ki mo ti pe dir. Mo ti pe dir bann Business Mauritius, mo ti pe demann Made in Moris, mo ti pe dir SME Mauritius, gete ki manier kapav met enn mwayin de presion lor supermarket. Get ki mo pe dir, apre ou pou reflesi lor la, ou pou al fer ou lanket osi. Nou dir avek supermarket, nou pou grad twa azordi kouma bann lotel, nou grad lotel. Pli to aste prodwi made in Moris to vande dan to supermarket, to gagn zetwal. To gagn zetwal. Ou konpran li la. Right? Savedir nou dir, dimin nou apel misie X, Y, tou sa bann Winners, Intermart, Super U, Lolo, tou, tou, tou nou met la. Nou dir, Jumbo, tou sa la, nou apel zot, nou dir, ale la. Nou pe dimann zot 20 poursan. 20 poursan la, li minimem sa. 20 poursan dan zot asa, ou pe dir? Dan zot asa de prodwi made in Moris. Bon, an amon, nou koz koumsa la, me apre, nou bizin dir Made in Moris, li osi, li bizin elarzi so membership. Li bizin pran pli boukou ankor. Pa met tro nivo la tro ot, parski mo fek rakonte taler la, kalite azordi pa pe peye. Parski azordi, dimoun pe pey kas, pe pey montan. Exakteman. Li pe aste prodwi la dapre so pri ki li ete. Li pa pe get mark la, li. Li pa pe get kalite, li pa pe get mark, li pe get pri. Right. Savedir ki nou dir, ki kan li ena amenn boukou PME ar li, kan Made in Moris ena amenn boukou PME, boukou, li bizin ena omwin 2000. Se enn louvertir alor. Exakteman. Savedir lerla ou osi ou gagn lintere al dan Made in Moris. Deziem, kan ou al get bann supermarket la, ou negosie ar zot, oubien enn minister, oubien enn institision ki bien rekoni, ou dir avek supermarket la, ou pa le zwe le jeu, me gete, seki zwe le jeu, nou pou pous zot an avan. Aster la, kan ou al dir supermarket la, be so 20% prodwi ki li ena aste ki made in Moris, konbien prodwi made in Moris ou ena aste? Nou kwantifie li. Ou ena aste 50, 100, nou ena, trouv enn formil kot nou dir sa 20% la vini. Lerla, ki ou dir? Ou donn li zetwal dapre so kantite ki li ena aste. Me mo deza poz lakestion a sa linstitision, Association of Mauritian Manufacturers. Ena bann prodwi, mo kone mo pou fer mwa flinge, mo poz lakestion. Ena bann prodwi ki vann lor kantite. Bann prodwi gazez de mark internasional. Bon, zot dir parski se fabrike a Moris, it's made in Moris. Me kan mo get enn tisale microwave, mo get enn prodiksion internasional ki bien plase la, fasilman mo ariv mo 20%. Fasilman mo arive. Non, ou pa ariv, ou bizin ariv 20% an mark Made in Moris. Le label Made in Moris dir ou, enn Coca-Cola, li enn. Ou pa dir mark, mwa, ou dir mwa enn prodwi gazez. Enn gazez, li enn, enn delwil, li enn, enn pwason sale, li enn, enn gato piman, li enn, enn gato piman, enn samousa, enn prodwi konzele, enn prodwi sek, enn gato, enn Ninport kwa, li enn. Li enn label, li enn label. Savedir, si lor lalis, si mo konpran bien, lor enn lalis de 200, de 240 prodwi. Savedir, ou al lor 100, ena 20 prodwi, la ou gagn serten nonb zetwal. Exakteman. Si ou pran de fwa, me parfwa sa bann prodwi ki ou pe dir, parfwa mo trouv bann prodwi enpe, mo dir, kase kase, dir, bon, enn inn pran li, la inn fer li plezir, inn fer misie Webb kontan. Kan li pase, li dir, ah, wa, inn trouv so prodwi, kan li retourn so lakaz, li kapav dir dan so board, ben, ouais, on est présent ici, ici, me lakestion desalandaz osi, li rant an kestion. Non, non, atann, atann. Kan ou dir ou referanse kot supermarket la, me ou get so komann ki vini. Ou pa nek dir referanse, apre pena komann. Ou referanse, apre ou swiv li. E sa prodikter la, li ena osi enn lintere pou al gete, pou fer so bann kamarad vinn aste prodwi la, pou ki ena enn roulman. Savedir si prodwi la pa roule, pa tourne, pena turnover, be biensir supermarket la pou tir li. Me omwin, met li akote seki inporte la, pou montre enn sibstitision a linportasion. Bizin, sa mem ki apel Made in Moris. Made in Moris, li bizin vinn a lafin di zour, li bizin vinn a lafin di zour enn sibstitision a linportasion. Aret inport biskwi, me vann nou biskwi. Aret inport delwil, vann nou delwil. Me bizin, bon, delwil nou kone, ena bann gran group. Me ou fer ou lalis de tou bann prodwi ki ena Moris. Akoz sa mo pe dir ou sa Research Council la. Sa Research Council la, li ena data li. Li ena informasion li. Parski li, li dir bann minister komers, konbien biskwi inn inporte. Li dir, wi, be la nou inn inport. Sa li gagn sa avek Customs. Non, me ki fer? Customs, si pou kone ki kargezon de biskwi etranze ki rant Moris. Ou trouve, misie zournalis, ou trouve, pou ou, li sinp sa. Pou enn peti antreprener ki pe fer samousa dan Kan Yolof, ki pe fer samousa dan Plaisance, ki li kapav al Customs al dimande, be konbien samousa nou inporte? Li kapav dimann li, be konbien lapat gato piman nou inporte? Ki ou pa tap laport, kisannla Customs? Ou konn Customs? Ti dimoun nou, ki nou kone ladan? Par kont, kan ou dir nou, ou ena enn departman apel Mauritius Research Council. Oubien Statistique Mauritius. Si ou donn nou akse, si ou donn nou akse. Non, me se bann sif ouver sa, se bann sif ouver. Koman? Ou kapav donn mwa enn lexanp koman mo gagn sa? Si mo anvi kone konbien biskwi inporte dan Moris, koman mo konn sa? Ou al lor sit MOFED, setadir Ministry of Finance, ou al dan, ou klik lor Statistique Mauritius, ou gagn bann, ou dan le tourism, ou kone sak mwa ki touris ki vini, ou kapav al dan, Non, nou koz biskwi. Konbien biskwi inn rantre, konbien touris inn vini, konbien biskwi, ena sa bann done la, an gro. Me sa bann done la, li aksesib tou dimoun la? Wi, pou mwa, koman, antan ki zournalis, mo bizin ransegnman, mo kone kot mo rode. Mo antierman dakor avek ou, ki ou prodikter de begne, de samousa, de gato piman, li pa pou konn tou sa bann rouaz la, li. Par kont, me linformasion, li la. Non, me get sa, me ki apel enn institision ki ed bann peti antrepriz? Me institision la, li ti kapav, si mo vini, mo al dir avek Research Council, me ou kone, mo anvi fer enn lizinn samousa. Li vinn ek mwa, li dir mwa, "Get sa, ou kone, ala mo pe donn ou ransegnman." Ena 14, ena 14 samousa, sela ki pli koni, lot la inpe koni, ena kat anba, ena de trwa on beginning stage. Aster la, mo pe dir, ou pe pa rant ladan, me par kont, ou kone, dan piman farsi, inpe mem sistem, me si dan piman farsi, pena, ena zis trwa prodikter piman farsi, ena enn gran demann, samousa ena deza supply full. Me rant dan piman farsi, ou kapav gagn enn sans rant dan piman farsi, aster la, ou rant dan piman farsi, vezetarien ek non-veg. Si ou donn mwa lide, aster la, get mwa enn lot zafer ki nou pe dir pou lavenir pei la, hein, pou lavenir. Ena enn mismatch, ena enn kiksoz ki mismatch ki nou pa ti kone. Ou kone boukou zelev al liniversite, MITD, et cetera. Ou anvi gagn enn frigoris dimin la. Pena. Kouma dir, lor. Aster la, seki kone la, seki kone, li pe fer sa. Li vo de lor. Me samem, sa faktir ki li donn ou la. Kikfwa ou dekouraze net. Li ti bizin pe vilgariz sa, ti bizin ena boukou plis de frigoris e de bann ki fer klimatizasion, se parski samem ki nou oblize ena demin. Nou enn pei dan so, nou fer boukou prodiksion e azordi, dimoun aste pli boukou prodwi fre. Tandans la, li dir ou, pli boukou prodwi fre ki prodwi sek. Si nou ti ena, oubien teknolozi pou fer prodwi sek kapav res dan reyon, prodwi fre res dan reyon sek, ena sa bann teknolozi la, oubien alor ou donn nou teknisien ki kapav fer sa bann zafer frigorifik la. Koumsa. E sa zanr de PME la kapav rant dan procurement sa? Me wi. Dan sa procurement, SME, SME platform, platform la. Me biensir. Biensir. Si misie, mo pe dir, li met lor so platform, li dir, "Ah, la, ki mo ena enn special scheme, mo ena enn special price pou bann PME ki vremem anrezistre kot SME Mauritius, ki anrezistre lor platform la." Ba, sa bann PME la, kan nou vinn kot zot, zot, lor nou pri normal, zot pou gagn 15, 20% discount. Ou prener osi, ou... Me normal, ou prener. Ou kone si enn gran konpagni ki serye. Kouma nou kone, kouma enn PME osi, li kapav serye osi. Wi, li vinn donn nou enn discount parski nou enn manm dan sa platform la. Me ou kone ki, kouma dir bien sa ti pou fer nou, nou redwir nou kou. Nou bann depans redwir, lerla nou prodwi vinn pli konpetitif, nou kapav plis met discount dan supermarket. Alor, tousala, sakenn pe rod fer so profi dan so kote. Alor, gro la, li travay ek gro, li pa travay ek tipti. Me donn enn sans, koumans donn, lor sak 100 roupi, donn 20 roupi bann tipti, ou pou get diferans ki pou fer. Se sa ou mesaz pou sa platform la? Wi. Donn 20 roupi, wi, lor sak 100. Enn coin spesial, hein. Donn enn coin 20 roupi lor sak 100, lor sak biye 100 roupi ki ou pe depanse. Mike Webb, merci beaucoup, ça a été un plaisir de vous rencontrer. Mersi boukou, mersi ankor pou loportinite.